Hay que habrá dentro de este paquete. No sé por qué esta misión es tan difícil. Yo tengo que llevar este paquete pecado a la casa de una chica llamada Lulu. Sé esa chica, la Lulu extraña, pero me cayó bien. Piana, ¿me escuchas? Hola, que voy directo a casa. ¿Cómo te fue en la misión? Me fue muy bien, conocí un chico muy lindo. Me fue muy bien, conocí un chico muy lindo. Se llama TikTok y mi futuro es. Aquí me encontré una linda rosa en el bosque. ¿Una rosa? En medio del bosque, ámate cuidado. ¿Por qué? Porque esa rosa le pertenece a ofender. Hola, hola, aprietas ahí.